Паян Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Патшалӑх Канашӗн пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтерме хатӗр-и? Вӑрҫӑ ачисем мӗнле ҫӑмӑллӑхсене шанма пултарӗҫ? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва ларура хускатрӗҫ. Кӑҫал Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул пулать. Ҫавна май ветерансене 75 пин тенкӗ укҫа-тенкӗ тӳлӗҫ. Республика хыснинчен вара кашни ветерана хушма 25 пин тенкӗпе тивӗҫтерӗҫ. Анчах та вӑрҫӑ ачисене те тимлӗхсӗр хӑвармалла мар. Вӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерессине мала кӑлараҫҫӗ те ЛДПР фракци пайташӗсем. Ытти партисем те ҫак ыйтупа тӗплӗн ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Олег Николаев чӑн малтанах тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсене шута илмеллине, кайран вара укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерекен пулӑшусене тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Ҫитес ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классенче вӗренекенсене вӗри апатпа тӳлевсӗр тивӗҫтермелле. Республикӑра ҫак тӗллеве пур енлӗн те пурнӑҫа кӗртме хатӗр пулнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ыйтусене уҫӑмлатнӑ май.